Pernah lah caro makan koci ko, lomak kan makannyo, pandai wak dah. Yo, sok lokek yang di gigi ko, ah. Ayo, alihkan koci ko, ah. Cokiak dek, eh. Elok ndo manyantai gek tu mah nyo, mintak tolong mo inyo nyo. Apo tu mama bagalon lo ka kumbang ko, jininyo galon di rumah nyo mamboleh buang lakianyo. Mama galon namo lai. Ndak galon namo ka dia dagek, tank rondap mo ka dia. Tu apo nan maksud ko nyo mambuek tank rondap ka kamarin ko, ah? Sibuk padang iko. Wak ndak lah sibuk, wak dah cuma manikmati hari, wak nyo hari yang cerah, yang jua, sepi ko iko dah. Koci ko takurang, ko takurang, dah tambah limo lai ka. Tambah limo lai, ah. Tumben aku elok sih, kok pun dah moja, apo gerangan ko kira-kira agak ke? Kamu Pak Dang, Pak. Moja. Marondap di kobun nan. Umpuik lah selangki tower, Pak Dang. Minta tolong ka Pak Dang, sabian kok bisa, Pak Dang. Bisa tiga kali yo. Sibuk manikmati hari, mani kan. Weh, ndak bisa awak dapek tolong ko dah. Awak lah janji lo, awak samo ibu PKK jam 8.30 ko senam aerobik rencana awak ka, untuk menyegarkan badan yang letih oleh beban hidup ini, ko dak? Yo tolong lah, nuni Pak Dang, iko jo iko dah samo tu jo olahraga ni lah. Nyo ko sorang pai wak ko salah aja. Nak kan tolong, dah nak padusi den sorang kak kian nak kan tolong, tapi minta tolong den ka Pak Dang. Ko den nak lah dah nungguin ka dah. Nak yo nak nolong ko ni, pai lah ko sorang ka kobun ko tu dah. Tolong lah den Pak Dang, ibo lah tek nengok den iduik sorang ko dah, ha. Laki tak ado lah, amen tak ka mano-mano kan dia don dek ka anak ado, pandai nak manolong den je dah. Tolong lah den Pak Dang. Ayo, nolong-nolong ko ni, wak kemudi nak aku jumpa, aku lah sugang. Den agiah Pak Dang kan ni maco samato. Indak juo dah. Mi lah ka sabungkuih yo. Indak dah. Gulo sakilo. Indak, indak, indak dah, wak. Tak paket lah resin ka yo. Indak, indak dah. Siti Salala lah ka, den tolong Pak Dang lapen Siti Salala. Ah, jadi. Yo ode ka Siti Salala tu pangonang mah yo gek. Ko dapek si Ansu, alai ndak copek pai ka copek tu baliak deh. Ganti alai baju tu ka baju kojo. Ha, mantap. Ticak lu, Muah. Kini payah, Muah. Pai lai. Pai ya. Payah. Tanang. Pai ka kobun, Tek, suruah mak nipik ladiang. Basuah ti anjo padang di kobun di kala, basuah padan mah, apo kobun di kan? Apo padang kobun Tek tu? Entah, tak ado apo ti ah. Ai buah dia. Ngore je, nak marondap ka kobun entah. Pakso lah mai tak kau deh. Oh, Pak, yo rajin Pak Dang ni, Tek. Malah tuo no tu kan, omuan nolong tetangga deh. Yo mantap jiwa Pak Dang tu. Ayo, pai lah doge, pai. Nanti jauah Pak Dang ko dah. Nah, iyolah, Tek. Apo ti umua lo wak tako kak mayun cakap nyo manyemprot-nyemprot ka kobun nyo tu. Percuma nyo dak perawatan wak samo sabulan, kok itam lah kudi wak ko kak. Skincare lah baboli dak, masker tiap malam dak, percuma nyo dak itam dak pandai ko dak parah dak lupa. Dah aku nak rumah pecah ulang kue ah. Ah, kok baliak kak? Bunyi ti kak nyo muncuang ni, samo nyo putih tu songeng. Langsung lah. Tahu apa? Pai, yo. Dalam, dalam, pakai kau je, Pak. Serius lah kalian dalam ni ya? Yo ka, mai Pak Dang takon. Kan tando. Dak, dak, nama aku aja pentu nak kena ya. Pati, cek aja dah. Ni, cek dah tu. Kayaknya. Sejuk air. Aduh. Pak Dang! Eh, Ariel! Ngapo Pak Dang situ? Kau nak ikan tu, kau lembek kau, Yuang. Hendiang apo? Ndak ado, Pak Dang. Ikan manja. Ka kobun, sun amak ambiak ladiang. Tidak hendiang ni, ah? Ndak buliah doh, Mak, maninggai dah. Ah, iyolah, lelok mu, ah. Yo, Pak Dang. Yo. Mano yo? Yo, dah, ni lu, ya. Yo. 2 hours later. Kobun sudah. Kodai tajago. Yo lomak jadi iduik nan kayo ri yo. Bisa manyunyun urang. Bak nyawa urang ni kan. Lapor, Komandan. Dah rapek wadah maronda ka talang tu. Ujan lagi tu, biak ada korang. Laporan selesai. Laporan diterima. Nanti lo. Lopek ka dina, Pek? Ado rak, mandua kat tadi rak. Tu ambiak lopek ni, ciek lah, bawa makan, bawa lopek ka. Ah, onton, Tek, Tek, ronang ka dalam tanah. Bawa onton ya? Ya. Lopek ni kuat ya? Onton ka dalam tanah. Nah, ya, mau tahu onton, onton ya, parah. Satu urang ko aia di mano, tapi datang ujan pulang dek den. Ndak samo kak tadi, langik di koto ka samo di talang pan. Nengok apo, Tek, Tek? Lai pesawat jatuah, eh. Sampai ang kobun takonyo. Sampai. Ka mano badiang dia? Itu ti masalah lah. Kalau pindah kobun tako, tinggo kunci tingkok rumah den, Tek. Aku tak manjek, Adon. Ih, Tek, Tek. Ka kobun dulu yo. Nanti lo. Ah, apo deh? Apo tabiak ang? Biak dak apo lo. Nyo Pak Dang ni ujan di dalam tadi. Tak ado ujan, cerah di dalam tadi. Nyo basuah nyo kan yo? Basuah nyo. Tu apo dek bauncuik baliak aja. Mandi tako je ka sungai tu. Mandi batombe, samo punyo cek kocik. Ndak dek ujan baliak aja dai. Ndak, mandi je. Boleh tak pai manjek pagar takon lu yo? Ambiak ladiang takon lu. Gek! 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 Yo pajo sok iduik mah yo, Gek, ode bono payah mintak tolong di tetangga lagi mah. Awak tetangga ni, piak tinago tetangga aja ya. Oke. Lah. Ayo, Pak. Itu, oke. Ayo, basuah dek ang samo Pak Dang kalah, bas Padang kobun nak makan. Pak Dang ni kan kobun ni kan. Entah, tadi apo tiga hari, tiga hari kini deh. Tengok ore tak pai nak pai marondap kobun ntan. Pai sapason ka mai deh, terus sampai pai di marondap.